swrangkha. Tang tumadum, tang tumadum, khamle pungtikha. O khorangno khwnai ani khapang swrangkha. Hingra bubar pantwthai mwchangwi phaikha. Sal kolokma ulo ama osale phaikha. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Chwngle ringya, chwngle sijaya, nono kwtwi khe lobwi ringnani. Chati sogwi chwng khulumna, nwng se chwngno hamari rwrina. Chwngle ringya, chwngle sijaya, nono kwtwi khe lobwi ringnani. Chati sogwi chwng khulumna, nwng se chwngno hamari rwrina. Rwcha sidi nwngbo, mwsa sidi nwngbo, osa tei bwswk tong sinai. Tini tongthok salo, phaidi joto palo, halo kwtal manjonai. E tak duma dum tak. E Durgotsob ayojon khlaikha, Ma Durgani mwtaini ayojon khlaikha, aboni bagwi belai belai khaino nokno hambai. Iro manjak phainai chini bazar committee ni president, sub divisional police officer, OC Korbuk, BSF ni assistant commandant soho iro bazar committee ni executive jara member soho manjak phainai jotono no. Nwngle chwngno hamari rwdi, kha bai khano mwchang rwsidi. Taklai chwng asole ro Korbuk to ekta tribal elaka, tribal elaka bono chwng tabuk to tribal Bangali joto mile se boto ekta utsob. Taklai jeta chwng swlaimung, joto chwng salaikha, hukra jagra rok bai, duibar. Nini SDM, civil administration torof theke, police torof theke, jate Durga Puja kaham kheno pairinani hinwi. Durga Puja swkang bo chwng seman le kisa chwng effort lakha, jeta chwng chuak pheknai, illegal bainai, tarpore nwng helmet, abodi rok chwng romkha, tam bagwi hinkhe munisu jate kaisa bono jibon hani tangtho, aboni bagwi se munisu jate kaisa bono ta deratho, kaisa bono rape tangtho, kaisa bono jate molestation tangtho, kaisa nogo bono jate bejal tangtho, aboni bagwi chwng joto initiative nakha, effort nakha, police ni kam bo. Tophono chwng jonogonno jotono bailawi chwng khaikha, jehetu taklai kuno osubida wngya. Akhe chwng taklai jehetu din din se unnoti wng tongkhe, oro chwng ekta boro babu bai kok chaplaiye police assistant bo khailaikha, jeta motamuti ekta naithok kheno media ni bagwi bo chwng achukna jaga at least chwng khaikha, akhe jara senior citizen rok kisa achuknai hwnkhe no chwng achuk rinani ekta chwng bebosta khaikha police torof theke, committee bai kok salaiye chwng. Tar mane chwng chini sub division o total satta no wngo, Silasori tinta, Korbuk charta. Joto jaga no chwng gorok naikha, joto pandal no chwng gorok naikha. Takle ekta kisa government torof theke bibhinno criteria rijak kha. Criteria khe tamo, nini pandal bwswk wngnai, current le na najak kha, PWD ni kuno obo no je certificate tong. Hai khe chwng committee ekta gothon khai rijak kha, aro DM sir bai chwng subdivision, protiti subdivision o ekta khai rijak kha DCM, SDPO himself, ake khai duita team khai rijak kha. Chwng thang nai kha, joto pandal no wngkha, NOC chwng rikha je thik no tongo hwnwi. Yapri sejak mane tini chwngno extra hisabe chini subdivision o 25 jon TSR rijak kha extra. Chwng jeta chwng to tongo, extra teibo 25 jon chwngno rijak kha. Mane Silasori Korbuk milewi. Age chwng ekta planning bo khai kha chwng. Bahai khe hwnkhe chwng jodi taibo nang kha khe Notun Bazar bo chwng twi mano, chini district bo chwng twi mano. Kuno osubida khe force ni bagwi chwng jeta wansuk laima khe bibinno jak puja committee o thangwi chwng sakha je jua bai ta kubul lai di, jate jua thungwi wrong message jate thangya twi, police rok no bo jate bejal khaiya twi, ba public bo jate bejal wngya twi. Abo chwng ekta strongly message rikha, bibinno chwng pandal thangkha, jekhane jekhane durbol committee aro ang nije, chini OC chwng chesta khaikha, borokno kisa sahajyo khaiye bai khe overcome khaimai. 1-2 din ni ba 3000, 4000 khe khai chini own resource bai chini khanglaiye chwng rina chesta khaio, jekhane durbol. Tini puila ya, miya se puila asole, tini to Saptami ka. Ang chini subdivision kwchangmung ahai je, jekhane jekhane chwrai kaisa kwnwi khe tar hotho. Chini sikla rok saklai jaka, chini PHQ theke je kuno busa kaisa kwnwi khe thang phano bini buma buphani jate mobile number o chwraino yaphar rwnai. Sarwi wngkha hinkhai, doubt wngkha hinkhai, bung boro thangkha rutugwi nogo ma tlangnai. Buma bupha jate kagwi chwrai busarokno, bishes khe bwrwi busarokno kaisa kwnwi khe tar hotho. Tamo bagwi hinkhe tak kla hapha bwrwi hapha borok thangnai, bondhu bandhab borok thangnai, tamo wngphaino saimaya. Tamo wngphaino saimaya, abono chwng strongly police torof theke message rijak kha, kuno obostate sak sung sak ni khe bwrwi bwsarokno ta rodi hinwi. Hambai jotono, ang asa khaio bo Saptami tini, Ostomi, Nobomi, Dosomi bo kaham khe thangnai hinwi. Joto ma anthwi chwng ashirbad nainai chini abo subdivision jate kaham khe chwng santipurno babe Durga Puja paitho, akhe ma bo chwngno ashirbad rinai tong hinwi ang ma no bo koi ruknai mane ashirbad san ruknai ta. Hambai jotono.